Halo sahabat madu, kali ini Madu Hutan Bersana akan berbagi tips mengatasi flu dan batuk dengan efektif dan aman. Bahannya adalah ada cengkeh dan juga kayu manis. Dan tentunya madu murni dari Madu Hutan Bersana ya. Nah, kedua bahan ini kita rebus ke dalam air panas sampai mendidih. Ini sudah direbus ya, lalu masukkan ke dalam wadah. Nih air rebusannya kita masukkan terlebih dahulu. Nah, kita masukkan. Nah, sudah dituangkan, tunggu hangat kuku. Setelah udah hangat kuku, kita masukkan madu murni sesuai selera teman-teman ya. Nah, setelah ini jangan lupa diaduk-aduk agar tercampur rata. Lalu kita aduk-aduk terlebih dahulu ya. Nih, kita aduk-aduk. Nah, sudah. Nah, udah jadi deh. Ini cocok banget untuk mengatasi flu dan batuk secara efektif dan juga aman. Selamat mencoba teman-teman.